Perezida wa Nijeriya Buhari mu ruzinduko agira muri Afurika y'Epfo yasabye kurushaho kurinda abanyamahanga. Ni nyuma y'ibyumweru bagabwaho ibitero i Johannesburg bikaba byarateje umwuka mubi hagati y'ibyo bihugu bibiri biri imbere mu bukungu muri Afurika. Imirimbanye hamwe n'abanyamakuru bigaragambije i Rabat muri Maroc basaba ko umunyamakuru wakatiwe igifungo biturutse ku gukuramo inda arekurwa. I Bamako muri Mali abagore n'abavandimwe b'abasirikare bahitanywe n'ibitero by'intagondwa z'abajihadiste ejo bagiye mu mihanda, abantu amagana bateraniye hanze y'ibigo bya gisirikare. Muri Somalia inama y'ubufatanye y'iminsi ibiri yaraye isojwe, yibanze ku byo igihugu giherutse kugeraho no ku bibazo biri imbere. Naho mu Rwanda urukiko rwa gisirikare i Nyamirambo rwakomeje urubanza ruregwamo itsinda ry'abantu 25 baregwa kuba abarwanyi b'umutwe wa RNC no gushaka guhirika ubutegetsi. Bose bagaragaje ko batabura n'abatunganiwe mu mategeko.